O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mati nelitum do abangke Volongkom Aji, mate ladak abangke ake-et Taro Rong pusi pu. Dak Taro Rong along pini abangke ningduk arni, arni ki arni pusi nelitum hokponlo Karbi Anglong Live pen sitame. Athema ilitum Karbi lun lam temo along kaike mata jakong hodang nangchipidun, alangli angse angton nangchipidun pen penang an ilitum Karbi akhei aphan isi jumesen jumesen alunjir pen chenglok, penang an ilitum KCS along punon, jutang aklam along punon, nim rokom lun lam temo kabirti pon kaike mata alangli angse angton pen alangli kaike mata nangchepadukdunlo. Sitame penang an aningkan pen alangli breast cancer akeso pen ajoksi alangli pi patumi abangke alangli arong chevoi-ikjuilo asangte avedetlo. Lasi ning dukpiklo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nelitum condolence pajirlo alangliphan, alangli rengtik sitame, alangli rongbe rongtha kachingki chethan pen chenglok, donrap pen chenglok, penang an alangli kabor-ipon sitame alangli lapuson arta kekhri apor kalilang sitame alangli sangtet chelo-ikjuilo. Pensi alangli asangtet chelo nangjuilo, ne ning duklo, lasi lamthe isi alangli apei aphan ni, ante la ili sopilo ajarlo non Malini. Alangli bihek pen ta lun kelun aning hang-o ma? Aning hang-o, bihek pen ta aning hangpik, lasi lundunlo ke ta mana alun penang an alunjir akeset do. Anke do ke amala, anke thelo abang, konatma program do aling abang hangpon aling ta dunbomlo oso ke. School ke konatsi dunchenglo? School duncheng ke Ladak. Beleram arong, Kosari arong he. Silputa LP School alongsi dun, Beleram arong. Nanglitum ke arta ko-an po, nangli adakvam abang? Adakvam abang lo neke, nete dak Klengsi lo non chevoi joi abang ke. Nangtum korte bang ko-an? Netum korte arloso loksi bang pho, pinso inutvet. Ante kosonlo, nangtum la korte bang pho angbong jat alam ta che-share ma, chingki chethan ma? Netum ke chinghon-o, netum ke hedi, chinghon-o seta chebohongpo, chelempo, titi bihek angko penta. Sitame chebohongpo, non chebohongpo seta kachiriji ke non mata chiridet titi, nete aphan chetheklongle pulote netum ke chiri kong titi alang ta lasonlo. Netum aphan nangchetheklongle pulote konatlo kedam ke. Nebong atum konatlo do pupu. Lasi bihek penta netum ke kosto-o, binduk-o mati. Non abang ke lahelo nete aklengsi lo. Amat the charlidunlo, lo charlidunlo nepei atum ta avedet sitame bor-i pisi pathek parelo. Sakori longdet pen aphi non osomar ta banghini dolo. Netum aphan ta lasi nangkelanglo, ne abong atum, nepei atum aphan ta chelangji pu alang aning che pine do. Nepei atum aphan pareng meji pusi aning hang ta nepei atum aphan ta nepei ta keso arji dingpiklo. Keso lok alang ta keso sitame nepei aphan ke pameji aphan bor-ipiklo. Alang keso chibikok sitame nepei aphan chematha-o. Nebong atum aphan. Amat non abang ke alang arta avepin pensi chevoi juilo, ning dukpik anlo labang ke. Keso sitame lang-olo. Chennai anta ponlo. Chennai ponlo. Non aphi abang ke la rong ajo adovai lahai ta pacholo. Lapen te non abang ke kepadu abang ke dak Diphu Rengpuli alongsi bidamkoklo. Amatsi blood pinai pulo, blood ta pilo, seven packets lo kepitang. Aphi release nangpilo, melo choklo, hem cheponoi pulo, hem chevandet pen next ajo pen ke ako serious dut amatsi ako Rengpuli ako cheponthudetlo he. Amatsi non aphi abang Rengpuli kepon aphi abang ke blood duita pithudetlo. Blood pitha, blood la hemoglobin komhek apotlo lasi pok lahai ta kang-olo pu jalo he. Amat blood pilo. Donate ta donate lo, inut amonit nang donate dunlo. Blood, la non aphi alam lo he labang ke. Donate lo inut abang, aphi ba first abang abang ke, first packet abang ke, kenam damlo he. Amatsi non aphi la doctor Sarlong Terang ta nang donate dunlo lata abangsi. Laso aphrang abang lo he. Amat non abang ke un-edetlo, asopi ta Guwahati si dolo, charli si dokok amat he, alaphan abang ke than haihedetlo, asopi aphan abang ke pacharli padovet nang pu lamthe isi ta chethandun longledetlo, asopi ta chethekdun longledetlo, atumi dead body van ansi asopi ta dak anglepinlo, la-an cholo lam. Ante la nangli sopo akebisi lo ma? Akebisi lo. Lapen adun arloso oso inut do akebisi. Nanglitum ke la, nangli osomar bang pho bang throk ke di? Bang throk pen anuttin ta lun lun ma? Lun. Lun ke lun thek-et anuttin ta. Neli ta ahut adap pen thekthedet seta hem sitame pu ini kam keklem ta hangkong titi osomar ta an ta aning hangpikpik. Nelitum porial ani lun kelun aning hang o. Ante kosonlo pini abang ke rong pado pu ya? Rong pado lo pini ke penap ke thondunpo. Me-an pidampo penap. Ante la ilitum iosa ke pitong klem ne? Ajat ta klemkle lapu ini hem dokok chalo osomar. Oh, osomar aphan school ta thondunpo la. Penanso setame nane dam akam lote dampo. Ena nangli su ke banghini? Neli su banghini. Pinso inut, arloso su inut? Kali ladak osomar bo. Kali arloso osomar ase. Banghini ta. Ko-ansi charlibom ne latum abang? Second year pass lo. Inut akleng abang second year pass lo, pining si kepass lang. Inut abangke class 7 lo pining. 12 years lo. Akibi abangke. Pini abang chepadilo ajar lo, kejutsi kopilo puji Karbi Anglong arat aphan? Kopusi pupo matha thekthe lo. Oh, nanglitum kosonsi birta kelonglo alangli keso aputhak mentu pensi? Keso ke arjuding ik-olo. Oh. Keso abangke, mane chuning pen lo bon. Chuning pen lo bon keso abangke. Oh. Mane lapu he. Chelang ponbom lapu damdong ya lo he keso abangke. Oh. Itirok ke non adhulong pen aphrang hedi. Oh. Aphrang ta lo lapu la. Chennai. Chennai anta ponlap lo ke. Chennai anta pon. Chennai pen kevan ke melu pusi hedi. Ladak kevan lo. Alangli aseng tong nangtum karju pen kosonlo, alangli alunjir do-an, nangli ning dolang ma? Ning do. Oh, alunjir sap o na, nanglundun ik tha sap, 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 sap ya. Kopi pi alun nang? Lamsam alun. Oh, sap o. Kelun abang kelun thek o. Lamsam peni. Koson ha, lun thekthedetlo. Oh. Non abangke ekdom pine ma hedi. Oh, ning dukpik anlo. Pi pi alun, alunjir amen nangthan tha pi pi. Pi longri apharman ta lo. Anke lamsam. Oh, ya. Longri apharman. Oh. Ke shooting, first shooting lo ma. Oh. Oh, alun masi ning avedetlo, lang u-edet ma he. Lun ta thek-o, Hindi alun ta thek-o, ja ta thek-o. Hindi ta lun lun la. O pinu choklo ma pu, sa thu pason lo ma pu, choklo ti choklo pupo. Neke support dundun he. Ason hala ta alang ta Taro hem si le, ne ta Taro hem si le ma. Ete piso so ta le chomlo, kaita chipulo. Ason. Lan ve. Kosonlo alangli pini ilitum pen ke avelo pu pen ke nanglitum kosonlo rong berong ta? Dukpiklo, ning dukpiklo, kave luksonpiklo. Dak ante alanglitum ahem ke mama lo kedo? Dak asomar apinan lahai si do, nanchol. Asomar bang ko-an he? Asomar banghini, arloso osomar si. Inut ke higher secondary pass lo, inut ke class 7 lo. Alangli kedo tik ta hedi, mepik kangnek kaningje nohok ta pripreng. Mepik, mepik alangli chomrong, me chomrong surap pamena. Mepik alangli. Ini dukpiklo neli ta. Arta kavepin pen. Arta ave pen ini dukpiklo. Neli korte ta neli korte asolo. Oh. So melo non het si dak kedo. Non het si mane dak kedo oso ta kachevoi lang, dak kedodun akorte aso he. Jinso meme school kedun pen. Mane menmen pen amat he. Mane keso Rengpuli cheponlo amat. Koson, kopi, koson pen ne keso he. Jinso meme lahai kamatha penlo. Do-olo. Ko-an ne kangnek kangni mane dak nelitum ke neli nilo. Jinso meme an. Te ilitum arlo an le damnang pen. Tum dak Jitip Long mate Akiat Taro Rong. Pini abang ke lahelo je. Akiat Taro Rong Maloni Tissopi. Alangli dak arong binong abang ke. Ada arong Bhatipura alangli Hemsing Ingti atum arong, Ingti hem arong asol. Tenang kali dak nelitum Akiat Taro Rong Jitip Long. Taro hem apinan amen lake Dilip Taro. Sitame alangli rengtik akai ahut. Sitame ladak nelitum dak Akiat Taro Rong pen alangli keklem kedam ketheklong ateng pen pulo tangte rong rup along sitame kachingthurji aphan ba rong asor aphan sitame kejapon pini pon lahai do. Lapen alangli sitame rengtik ahut, alangli kai rengtik ahut sitame alang lun ahin pen kisi ason athupi ne lahai ta kacherap kachetudun do. Laso pen voiphit sitame ako alangli non rengtik ahut sitame alangli non Sumrong Hangsar kanghon pen alangliphan voreng vaisai sitame Sumrong Hangsar si alangli si pitikanglo. Lasi la voreng vaisai pitikangdet pen sitame alangli dak alangli Sumrong Hang kajinso pen dak alangli hem chobocheji aphan sitame asomar hem aridang ta pen sitame alang bocheji aphan alangli mesen alangli boche ponlonglo he. Sitame dak nelitum Jitip Long Akiat Taro Rong aphan sitame jitu la rong asor kethekthe kerere sitame pare pon lahai pen penang an nelitum sitame dak rong asor sitame penang an kacherap kachetudun pen alangliphan hidi pen sitame nelitum ta mesen pen chethek ponlong pen penang an nelitum sitame kethekthe ason sitame nelitum kethekdun ason penang an aikhap nelitum ta dak arong asor jit arat atum penang longdunlo. Kopi akeso lo jasemet abang? Mane alangli keso cheng, kachelong cheng ahut abang ke phas ako pen ngelam asymptom abang chini ende del he sitame son ache aning along ne pini lason along amek dolo, amek dolo hedi. Laso pen amatsi alangsi chelang bom chelang bom Dimapur ta cheponlong, dak medical ta chepon, dak le dak hedi medical college along ta alang penang chelang pon. Dak pen chelang pen asymptom chelong pen abang ke dak Dimapur along pen ke sela symptom si jitu abimar asymptom pen abang cancer pu alam lo he. Laso pen det pen alanglitum cancer pu ajoine pen dak along ke chelang nangnelo. Apotsi Chennai le damji nang pusi Chennai si chepon ilitum. Si Chennai chepon pen ke anam badak tur hadak mesen pensi hem ke nangchelelo. Laso pen det pen aphi alangli chiklo jon pho throk le do pen alangli ok apran ta mesen he. Laso pen det pen aphi si alangli sitame la program along mane along pisen cherap chedo lun kan sitame alangli penang an aphrang ateng abang cheklemdunlo. Sitame non aphi ako puthot alangli abang ako keso abang ako do chelong thulok le he. Laso chelong thulok pen aphi abang ke ako puthot chepon thulok dak Rengpli along. School amen koson apo? Jitip Long. Ha? Jitip Long. Hidip Long. Jitip Long English LP School. Jingli, kopilo nangthan than ke, miss ke, ma'am ke? Ma'am ma. Oh. Karbi. Karbi si nangthan than di. Nang chingki longlong, chingki longlonglo ma alang reng-et ahut? Oh. Oh, kosonlo chingki mesen ma? Oh, kopilo school amen koson ma, Hidip Long? Jitip Long. Ha? Jitip Long. Jitip Long English School. Di? Oh, lapu ke student atum lo Jitip Long, puang no? Wow. Oh. Hala, alanglitum sitame kejutsi condolence, mate si tribute nangpajirdunji aphansi alanglitum sitame alangli kechothandunvek a-school student atum sitame vangbomlo, lasonsi jengtoi jengni pen jo. Ihin pen abangke ning ta rengnopik anlo, sitame bang student atum sitame isi tribute, isi condolence nangpajirdun aphansi vanglo. Oh, pupu nangmen kosonlo? Munus. Munus, nang lakle ma? Konat anlo nangtum school ke? Heloving lang ma? Heloving lang ma? Oh, dak. Nangmen kosonlo? Mirjuli. Oh, nangtum school amen kosonlo? Jitip Long. Hidip Long di? Hidip Long English School. Ma'am kechevoi ko aputhak pilo ningjeji, ning duklo ma? Oh, ning duklo. Kosonlo alang reng-et ahut nanglitum aphan kosonlo kethan, lo kethan pine mesen ma? Mesen lo than pine ta. Choro lo da de. Sonsi jo, student atum da pula, apuni ephale loi thakibo video to. Wow, continue. Lasonsi student atum, teachers atum, non teaching staff pen chenglok, a principal pen chenglok, lasonsi klemsomar student atum pen jo bang alanglitum laso ningduk abirta ripdun longsi, ani alanglitum sitame aning chekhang un-esi student atum pen, teacher atum pen, non teaching staff atum pen alanglitum sitame kijutsi nangchepadidunji aphansi alanglitum sitame student atum ta vanglo. Labangso scenery ilitum, labangso moment ilitum theklong pen ilitum sitame ningduklo. Athema alangli penang an kachesong pulote anuttin ta prekjam sitame alangli sitame lun lam temo KCS along punon, jutang jubat nim rokom along punon, alangli reng-et sitame rengtik ahut sitame alangli society aphan penang an keklem kachepaduk abangphilo. Sitame alangli lapuson keso akeheno nai keso, breast cancer, so-arlo atum ke breast cancer akeso pen India along sitame penang an la jasemet rural areas along jasemet la kecho kejun kachethik ponpe lapen isi abangke gene laso kedokok ajoine family angbong mame jongsi aphu aphisar atum laso keso dokoklo pote aphi asu asu atum along ta aphi nangdokok titi lapuson akeso binak. Lasi cancer akeso ke phere meme, lasi kecho kedo kedo kedam tame ilitum anuttin ta cheripik nang lapen non akai ke, non a generation ke cancer akeso ke batpik anlo, inglum tet anpinlo. Lasi laso keso pen sitame alangli penang an chesonglo, ningkan isi ke alangli Chennai sitame so keso chelang damlo, lapen kaprek kaprek adim along sitame chelangpiklo, alangli bor-ipiklo. Sitame labangso kabor-i along sitame alangli bopdetlo. Lason thakthak si ilitum karlitang Tado Beypi, ilitum kachinghon nai, ning kachethe-nai actress, abarim actress lo. Alangli sitame labangso breast cancer keso pensi alangli arong chevoi nanglo. Lason son thakthak si penang an a case do ilitum thekdun longledet si. Lason thakthak si aklimsomar atum ta sitame anuttin sitame jo an kephang ok sitame, mama nangmen pilo? Nengmir. Nengmir, nang class pai charli? Class 3. Class 2. Nangphan pilo nangthan than ke la ma'am ke nang kechilo tebang ke? Nangphan nangthan long ma nangthan? Ni nang ni kemar nang nephan nangthan le. Nangthan longle. Nangphan nangthan long ma nangthan longle pa? Nangthan long. Nangthan long. Nang alangphan chingki long pamelo ma? Nangtumphan koson nang inghon ma nang inghon he? Inghon. Lu nangthan pame ma nangthan pame me? Nangthan pame. Oh, pini ke koson nangtum nang chepadi pensi vanglo ma pa? Lason nang class ko-an lo? Class 5. Class 5. Nangtum school ke class ko-an lo do? Class 8. Class 8 ansi do di. Oh, dak pen ko-an helo la? Ho, dak pen ko-an helo. স্কুলত কৰে। তেখেতে আমাৰ মৰমৰ শিক্ষয়িত্ৰী আছিল। তেখেতে যোৱাকালি ঢুকাইছে, সেইকাৰণে আজি আমাৰ জি টেপলং স্কুলৰ পৰা আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, আমাৰ শিক্ষকবৃন্দই তেখেতক আমি আত্মাৰ শান্তিৰ কাৰণে আমি তেখেতক আমি মানে অভিবাদন জনাবলৈ আহিছোঁ। তেওঁ জীৱিত হিচাপত তেওঁ যথেষ্ট চেষ্টা কৰিছে সমাজৰ কাৰণে, বিশেষকৈ গানৰ ক্ষেত্ৰতে হওক বা কালচাৰৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, এইবোৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতে সমাজৰ কাৰণে বহুতখিনি কৰি গৈছে। আপোনালোকৰ স্কুলৰ কাৰণে তেখেতে কেনেকুৱা পাইছে আপোনালোকে এক্সপিৰিয়েঞ্চ? কৰিছে, ঠিকেই কৰিছে। তেখেতে যিখিনি কৰিবলগীয়া শিক্ষয়িত্ৰী হিচাপে গোটেইখিনি কৰ্তব্য পালন কৰিবলৈ বিচাৰে আৰু আপুনি যিখিনি কথা কৈছে সেইখিনি গোটেইখিনি কৰিবলৈ তেখেতে মানে চেষ্টা কৰে। বেমাৰ হৈছে বুলি আপোনালোকে কেতিয়া গম পায়? আমিতো বেমাৰ হৈছে বুলিতো এনেইতো ধৰক, এই মাজে মাজেতো হয় বুলি কয়, কিন্তু তথাপি আমিতো হাঁহি ধেমালি ফূৰ্তি আমি মানুহজনী সুস্থ ভালেই দেখোঁ। বেমাৰ অৱস্থাতো তেওঁ মানে নিজৰ ডিউটিটো কৰি আহিছে। কৰে। বেমাৰ অৱস্থাতো তেওঁ ডিউটি কৰিবলৈ যায়, আমি লগ পাই থাকোঁ, হাঁহি ধেমালি কৰি বহুতখিনি কথা বুজায়ো, যিখিনি স্কুলৰ কৰ্তব্য সেইখিনি কৰিবলৈ বিচাৰে। সেয়ে আমি হঠাৎ যে এনেকুৱা হৈছে, সেইকাৰণে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী, শিক্ষকবৃন্দ আমি বহুত দুখিত। তেতিয়াহ'লে আজি কাৰ্যসূচীটো কেনেকুৱা ধৰণৰ আপোনালোকে স্কুলত? কাৰ্যসূচীটো তেখেতৰ আমাৰ এই স্কুলৰ ষ্টাফ কাৰণে আমি সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু শিক্ষকবৃন্দ তেখেতৰ আত্মাৰ শান্তিৰ কাৰণে আমি সকলোৱে দেখা কৰিবলৈ আহিলোঁ। ঠিক আছে দিয়ক। তেওঁ এতিয়াও জীয়াই আছে, সেয়েহে আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী, শিক্ষকবৃন্দ আমি ইয়ালৈ আহিলোঁ। হয়। Non neli along bang achiklepo do. Si nanglitum ke bihek pen therapet, durapet, thakrapet. Lasi kopilo nanglingji aphan kechepadusi, chepadidunji alamthe keningjeji? Neke ning honduk lo he. Si labang ke neke la neli punu asopi lo, 4 nombor asopi lo, lasi ning honduk lo he. Neli tame pan nangdun tong-ik khedetlo, arnisi penta. Sitame pisi pulang. Monit mo pen nangli kaningje ason, monit akai ke arnisi bake lake damvekpo. Lasi non ta alangli do nanglang apotlo. Lapen nelitum aphanta nangpamo kangrok pu atenglo akor achikle, neli ga chikle kethe abanglo. Si ahok ahak abang ke ning hondukpiklo. The alangli pirthe ansose do nanglang apotlo. Jonghe sita alangli ningkan phokep throkkep bake do nanglang apotlo, sitame pisi pulang, kopai kelangno pusi matha nangkokpo, pen don rap pusitame kopai langno rap raplo pusi nelitum ke matha nangkoklo. Lasi ahoklo alang non achikle po atum aphan, achikle muso, achikle kethe atum aphan, apai apo, lapen korte muti atum aphan do-an tame alang mo aphi penap penapdik ansose alang angke chom ongoi chong nangno cherap-etlo, lasi non nelitum aphan tame alang ansose ahirjume choklem thek, chodam thek, charli thek, kadokave asai klempon alang hirjume nangtekang asonte meparji pusi itum ta ansose ning chepathe dunthupo. Kardom, nelimen Protima Tissopi, neli non kachevoijui Malini Tissopi abong adakvamso abanglo. Ahoklo 1 tarik achiklo la non June 1 tarik achiklo pen keso abang ke la karjulong pen eta vanglo her, anke vanglo laso arni pen bai dak local along pine doctor hang masi saline pi asap o un muchot ma ajo abang ke ako sothu o ma 2 baji apor an ke netum menmen kechepon ni puta rung ta un-e ma patient ta thor un-e mati. Amatsi adap pathe-angdet anlo ne bong vang ansi irung ponsi ingtum pon longlo he Rengpolin an. Anke Rengpoli kepon ke hadak ke blood ke avepin pu, blood abang atum ri nangphitlo he. Blood rilo, pilonglo blood lahai ta saline, lahai ta pibomsi. Pine la asap o muchot titilo he, lapensi first kipi nangji ke blood sarita pi nangji pulo, la sarita pidet ta hemoglobin ko check thulo he. Check thu ta anke 6.1 lasonsi dochot. Amatsi ako pithu nangji non duita pu jal he. Pilo anke o chokpo non abang ke 9 an chevanglo apot chokpo pu jalo anke. Lasi ako kaprek ta langthubomlo, lapen pulse, mokha, lapen BP lahai sob ta amat normal lo, amatsi netum aphan choklo, damelo pusi netum aphan release pilo he hadak pen. Vanthulo ako nini nithom, nini an do di, nini an do amatsi chesothu o pulo, ako ne ta vangthujuilo he. Vangthulo ladak kevang an ke ne hane neng hon-edetlo, latum bai Tichom Rong an le-etlo pu ne bai daksi dokoklo ajo. Next arnisi ako dunlo, dun pen ke lo ekdin dolo dak bimuchotlo pu. Hem ta chevanthulang he, hem vanlo ako chesothu o. Ako cheponthu. Ajo jo ma cheponthulo. Anke ako blood lahai netum nang accept thulang ma pu, ladak ta anke accept vang-oi pu, anke pilo, blood ta pithulo he. Laso arni abang ke an ta cho-unlo, samos phli bak pilo, pacholo ne si pacholo, pen bread ek ta pacholo, lang kejun-o he. Ingtang muchot. Ajo abang ako aring sam, samos hini vet kecho-un. Anke ajo abang ke pine olo. Mekjang hekthepin la lang abang. Anke adap cheso-olo sar anke. Chennai pen vangdet ke melo pusi penang an atum chethanlo. Pulote Chennai pen vangdet ta ako mena sai kai ateng normal life dothulang. Dothulang sar. Penang an ke konlo chiklo jon thom bak ke dolo bo. No, normal life. Domesen. Domesen ke. Pini ke ok pini chodun thudet ma? Ok abang ke pan cho-e, but chongtung onglo pulote la local asap o chodunpo than bak he. La pan chopo. Lapen ke kaprek pine fruits lahai si cho titi lo he. Ma aphi ke hala operation tang adim along pen he. Alang chephuk rik rik det. Aho, ma ladak pen si ako pini blood vangthudet amat pu blood damvoi aja. La operation tang adim along pen blood damvoi amatsi blood bang sa sedetlo he da. Ante aphi Chennai ponpedet lo? Chennai pini operation kori et jat et pen ke vanglo, check up aphan ako dam nangji pu. Check up ta damlo, normal. Normal. Normal lo. Thangta avelo lapen chemo enji ta chok, en-e ta chok nangning hang ba endet si kemelo pusi pu he. Alang ning chepangsam avelo pu apot chemo en-edet ta choklo bo asonsi kamatha pangkre ave ja na. Ma en-edet. En-edet chemo abang en-edet. Mo laso apotsi cells barhir tahai po. Do. Non aphi abang ke hala B Barua along ta damlo, latum B Barua along checheck dam ke latum respond en-edet ta hala doctor abang he. Respond en-edet amatsi latum chevangthujuilo aphi. Botong respond en? Respond en-edet athema la ke cancer amonit la kosonsi aphrang mane details alam karju lason interview en aret ta ho. Amat ke aphi ke latum ta lapu-an pine avelo la doctor chelangtang ana documents apot ta chepaklang damlo, report la mukha chepaklang dam tangdet ke la-an info pine interview nang en aret nangnelo mati, nanglang nangpo pu aja le he. Main tingkuklo nangtum aphan ultrasound kori thutha pusi pu ta ho. Ultrasound kori thutha 1 baji apor si pine doctor vangji pu ta ho. Inghonglo, inghonglo, vangvedet pu bon. Amat lasi latum abang ke lapu-an pine pulote kosonlo pu ta ho. Amat latum vangjuilo amat dak Karbi Anglong la Diphu rongsopi la Rengpuli along si ako chedamthujui jalo he. Amat ladaksi admit thulo aphi ke kan chalo. Bihek pen ta netum la nete si aklengsi lo mati. Ke alang aning kehang kopipi mata netum ta chinidunlo, alang aning kehang nai ke lun kelun helo. Kali hem ta, hem do kam keklem pine pusitame la lun abang ke kaita tengne kaita lunvoi titi. Pen program pine do pulote alang program ta koridundun he, kehang abang ta do do. Lapen ke na program koridun lahai, koridun long lahai ta aning charong pikpik. Lapen Chennai pen damdet pen aphi ladak pine lammet amei along ta lun lundun lang, alang pa-an strong kachibi pensi hedi lun lun lundun lang, ladak ijir lun lang, jir, o jirni lun lang kabor-i pen. Aning cheparong. Aning cheparong la. Atum ta dunlo, sop atum an ta dunlo, kachelangdun. La last lo kelun tekang bai program abang ke la lammet amei along kelundun lahelo. Pente alang a-talent do belek kaprek kaprek pusitame hedi netum aphan anta lasi bidi lahai keme kosonsi keklem kedam nangji pen kedo kethak nangji kecholongji lahai abidi ta lasi nangpi lokloklo. Netum aphan dak ahem ta chelangpo, alang aklengsi abom ta thekthelang pupo, hadak ta nanglangpo. Nepei atum aphan ta chemathapik, chinghonpik. Nepo atum aphan ta chinghonpik. Hai ta hai jai, sedeng jai. Netum aphan ta nangchinghon-o, netum ta pherelo he, kehai ta. Ke ahok kemesen aphansi kehai mati. Ke non netum aphan lason klemri. Lapu nangkangchek abang ta non ke avelo. Netum chethek. Non ovi kimi pen YouTuber lo, Facebook influencer lo, ajat lo, Kela Bulb, alangli asar brai lo. Lasi non nanglitum pini ason son ke kadokave atum ta ningduk lo. Athema alangli sitame penang an ilitum rat asai, jasemet lun lam temo punon, KCS along punon, jutang jubat nim rokom along sitame kachepadukpik abangpi lo, lapen lo than abangpi, alangli ke pudamlo pulote ilitum social, society aphan penang an isi a-contribution thedung ason. Sitame non menmen lapuson avedet abang ke ilitum aphan isi katikuk ason dokok. Lasi nanglitum ahin pen kejutsi kachepadi alamthe, lamthe isi. Ahok lo, nangli nangkarjuju mesen alam lo. Lasi pini bangso nangli nangchetongdun nang si ningduk alam lo. Te Lahai ke pudam lote monit ke kethe kejang kedo seta bonseta ning duk pusitame pini neli ta dak ke kaprek ke kalilo, neli sai do hem lo pen lata pini non kachevoi abang ta neli korpit apok lo. Lasi neli ning duk angbong pen sitame nangchetongdun nangkoklo. Ilitum Karbi ajutang along tame lahai chetongdun nangkok lason aron do. Lasi neli tame nangchetongdunlo. Lasi alang bihek pen kelun kekan along arjudun longbom lapen neli chini pame. Lasi ning dukpik alamthe ke chethan damlo pulote Monklo Bey chinam. Alangli kelun kekan lahai pen chenglok neli ta alangli kelun along hala bihek thek mata me chedondun athe neli korpi apok mati di damdam nangchorju te, tipo kosonlo ma lun kelun an ahin ke neli ta, neli ta nening dok pusi pu pulo he. Lasi cherap chitu pen pu rat along Karbi ajutang along tame keklemdun ning hangdo ti puson nangkethan than lasi ning duk o he. Lasi son chetongbom lapen kelun keta aning hang o alang. Lasi non la alangli, alang ke non la teacher tame klemdunbom. Te bonta koson lang ma ilitum la society along tame Karbi ajutang along tame alang abang ke chepadukdun o. Karbi ajutang ilitum nim rokom bak pen chenglok kadokave ilitum Karbi ajutang along ke society pulo hedi, la society along tame program along do-an tame chetongdun ver alang. Hai pu school ta dolo ta chethandunbom. Lapen ilitum don rap along anta alang ke asontin a-program ta along tame chetongdunsi kethekdun along ke-ong. Lapen ilitum don rap along angbong tame chetongdun ver. Lasi ning dukpik. Lasi ili pen matha nap bele ponte pu alang ke than bangpi. Lata isi lo lapen Karbi ajutang along ke kelun kekan pen chenglok ladak ta chepadukdunpik. Lasi ilitum Karbi akhei Karbi ajutang along pen isi kethedung si sonlo mate loss pu ja hedi. Loss piklo pusi neli bang jongjong me tame pu ingtung. Kangjangji si moni nangkai ke.